Bon, tu vas la cracher, ta pilule. Ah oui, arrête de chialer, je suis pas morte. Je me demande ce qui te dérange le plus parfois, que je sois morte ou que je puisse plus m'occuper de monsieur l'artiste. Mais tu respirais plus. J'étais en apnée. Mais pourquoi t'as fait ça? Pourquoi? Parce que ton amour, il est toujours allé à tes créations, à tes objets de crotte. Jamais tu m'as dit je t'aime. Jamais t'as été foutu de me parler simplement. Pour me demander en mariage, t'as envoyé ton frère. Quand je réfléchis, je me demande comment j'ai pu être ta femme pendant 50 ans, bordel, un demi-siècle. Arrête de jurer. Mais je jure, si je veux, bordel de crotte, je vais crever. Alors je jure, si ça me plaît, je quoi? Tu vois, t'en es toujours au même point. Et là, si j'étais morte maintenant, tout de suite, pour de vrai, t'aurais été incapable de me le dire. Toute une vie. Sans un je t'aime. Sans une lettre d'amour. Je compte pas. Mais pourquoi tu me l'as jamais dit? J'ai toujours été heureux avec toi, ma Rose. Raoul. Oui. Sors de cette chambre. Je veux mourir en paix. Je suis fatiguée. Ferme la porte. Tâche de faire la vaisselle. Ça, je l'ai fait, la vaisselle. Menteur. Ferme la porte.
Ouvre les yeux, ma rose, et je t'emmène au bord de la mer. Rose, je sais bien que t'as toujours eu du mal à te réveiller. Cette fois-ci, on n'a pas trop le temps. Rose. J'ai des choses à te dire. Tout a commencé sous un arbre. Nous avions 12 ans. Aujourd'hui, je pars pour ma dernière tournée. Et j'ai une lettre pour toi au bout de ce voyage. Je l'ai intitulée... Dernier voyage improvisé. Regarde, on est au bord de l'océan Indien. Regarde, ça souffle. Il y a du vent. Ah, j'étais dans les vagues. Et je rêvais de toi, mais toujours je rêvais de toi. Et toi, tu m'écrivais des lettres, puis je répondais pas. Enfin, j'ai jamais répondu parce que... J'étais pas savante comme toi avec les mots. Non, mais crois-moi, tu m'as manqué. Ah oui, beaucoup. Et c'est comme ça que j'ai décidé d'être facteur pour que les lettres d'amour arrivent à bon port. C'est grâce à tes lettres. Hein. Je les ai toutes gardées. Hein. L'institutrice et le facteur. Ta bonté, ton instruction, à la fois où tu m'as dit que j'étais fou, tes envies, ton courage, oh, mes peurs. Tes seins, tes tics, et ta façon de me regarder quand tu es en colère. Oh, mon Dieu, des mains de mer. Bon, ça va. Tu veux pas arrêter de faire le clown 5 minutes? Je te demande juste quelque chose de simple. Simple. C'est simple, ça. Regarde, je parle de nous, mon amour pour toi. Ben voilà, tu l'as dit, mon amour. Regarde,
Il est entendu dans la jungle amazonienne. Allez. Hop. Attention, tiens fort. Ah ben, tiens fort. Ah ben, c'est bien fait, hein. C'est vrai qu'il n'a pas me traiter de clown. Est-ce que tu m'as trompé avec Nicole Bouzon? Regarde. On est dans les montagnes de Mongolie. Regarde ma rose. Rose, la globe-trotteur invente la montagne. Est-ce que tu m'as trompé? Bien sûr que non. Jamais. J'ai pensé les barbicus et les fruitus comme si c'était les enfants qu'on n'a jamais pu avoir. Il y en aura d'autres un jour, Marot. Tout ce que j'ai fabriqué, tout ce que j'ai inventé, je l'ai toujours fait en pensant à toi. Pardon, mon amour. Pardon de ne pas toujours dire les choses comme tout le monde. Si je t'aime, c'est parce que t'es pas tout le monde, mon Raoul. Oh, Raoul. Raoul, je m'en vais. Attends encore un peu. Les lettres arrivent.